Сакаастаатылар, бэлэх оҥороору миэхэ оҥоттордулар анаан минээн. Ыраатта буолта хастан. Ыраатта. 5-6 сыллаатылар. Ээ, өссө. Ээ, аа, үсүдү күүскэ баран эрдэҕинэ. Мин буолары адьас добдоруобай эрдэҕинэ. Сөп. Дьэ, арай дьону бу кэтэстэ кэтэс. Баппыттар үһү диэн куоракка. Дьэ сурах ханна. Да, Матыыбыт хала, дьэ кыһыыбар этти. Иим биир иим онно кэлиэ дии санаабытым. Адьас хайаан даҕаны бу бэйэм илиибиттэн эн бэйэҥ ылыахтаах эбиккин диэн. Дьэ инньэ гынаммыт бу оҥорбут оҥоһукпутун анаан бу алхаан илээн хуруйан оҥорон оҥостон ойуулаан-бичиктээн оҥорон бараммыт дьэ бу оҥорбут оҥоһукпун исидьэ эйиэхэ оттон билигин даҕаны эптиэ аамай күүстээх үлэҥ хамнаһыҥ дьиэ эптиэ онон бу билигин бу эн билиҥҥи тустубутуҥ диби үлэлээбитиҥ бу остуоруйа хаалар ол гынан баран өссө дьиҥнээх күүстээх үлэ-хамнас эйигин күүтэр диэммин. Анаан-минээн дьэ бу алҕаан элээн эйиэхэ бэйэҕэр бу оҥоһукпун дьэ бу оҕолорум дьонум-сэргэм ортолоругар анаан-минээн дьэ биһи үөттэ өрүтэ анаан туттарабын туттарабын бүгүннэ. Дьэ дьоллоох.